Alo? E, kan sa ton? Jaaraama goy boobo an on. Na alaa ton? Hino marsude? E? A heɓii kaydi? Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Anndi leyɗe Porto ɗoo, ko kaydiiri ndin woni fop. Ɓay tun a heɓii kaydiiri ndin, Alla jaaraama. Fen yon non a waɗay kala ko faalɗaa. Mi weltike hannde. Mi weltike ko mi nani kon ɗum ɗoo, mi weltike boobooru an ndu. Eyo, awa anndinaa neene maa nani. Noddaa neene maa haalnaa mo. Awa. E kadi non miɗo mari jooni piiwu ngootum ko mi wowlana ma. A anndi ko honɗum? Ko yaa ɗaɓɓu sonnaajo kisan. No addiraa mo. Ɓay hiɗa anndi ka a waawataa wonirde ɗi ɓay heɓii kaydi jooni. Ɓannuto sonnaajo kisanna. Ɗum non kadi mi haalante huunde wootere. Gooto a alaa e ɗaɓɓude ɓuri ɓiɗɗo an on, Faatumata. Ko Faatumata wonɗaa e jombude. A nani? Honɗum? A goonga ma few. Ko goonga ma. Eyo, a yiɗaa Faatumata. A yiɗaa mo fii dewgal. Non, non, hay si ko neene gooto ma, hay si ko miññiraawo ma, denɗiraawo ma, ko ɗum ɗon non si mi faalaa ko kanko addata leyɗe Porto ɗoo. A waawataa addude debbo goo, hey. Wi'ugol ngol, oo ɗoo, oo ɗoo, a yiɗaa mo, si on jombindiri, on yiɗindiray. Ko ɗum koy mi wi'i, min feendo mi yangotonoo, mi ƴetta mbuuɗi am, mi itta ma ley Afiriki, mi adda ma ɗoo. Haa heɓuɗaa kaydi. Ko mi yangani ma kon fof, a faala ɗum yo luttir fuu. Yo nandi kon ɗum watta. Ɗaɓɓu mo faalɗaa on, jombaa on ɗon on. Min on, hara lanndaaki lan hay fus fii dewgal maa ngal. Ça va, en seedii jooni. Min naa mi kaawu maa hannde, naa mi kaawu maa janngo. Si tawii woni a jombataa ɓiɗɗo an on, mi faalaaka fii maa, sortaa mi selal. Ko ɗum mi wi'i. Non, naa fii kaawu on, naa fii kaawu on. An a miijitaaki. Jooni yaa jomboy goɗɗo goo, ƴettaa janano, addaa mo ɗoo. Ɓiɗɗo an on no ɗon. Min miɗo yangani ma ko mi yangani ma ko fof wi'a a faalaaka on ɗon, on ɗon a yiɗiraa mo dewgal. Ko miñan ma faalaɗaa yo wonu. Awa yee no mettan ma on no suka. Yee? Awa ɗum ko duttu dugulaayaagal ni. Ko dugulaayaagal ni. Finaa ɗum wonaa ɗum wowlaynoɗaa e lan. Finaa ɗum wonaa ɗum innataa lan. Eh? Non, kono a hersi hoore ma on no. Awa jooni anndi ko ndu watta? A jombay mo ka a jombataa mo. Ko ɗum mi wi'u ma. A jombay mo ka a jombataa mo. Parce que ko fof jombaa mo. Ok, mi nodday ɓiɗɗo an on jooni jooni mi anndina mo. Ko on ɗon jombataa. Si tawii woni a jombataa mo, a faalaaka mo, wi'u a maraa kaawu. Et puis mi yetto ka neene ma, famille on fof kadi hara inno a maraa famille. Jokku haaju ma. A wonii jooni mo alaa famille aray. E min e maraago ko yewten ko ɗum ɗon, jaaraama. Min e yawre ni. Koye pay koye jooni ko nii ɓe wayri. A wi'ay ɓe tun goo, ɓe wi'a ma 10. Min hari fenno mi jombayno ɓeyngu an, hari mawɓe an ɓe gowlanayno lan inna ko mo mi faala on mi jombata. Awa ɗum ko waasere needi ni honno. Abbola, ko min koye waɗi. Ɓay ko min woni mo noddude mi wi'a mo ɗum. Mi falindiray ɓe, ɓe jombindiray net si Allahu lanɗo jaɓi. Ɗum ko mone honno. Rrrr. To ñami nodda Faatumata. Allo? Way Faatumata, jaaraama. Jaaraama boobaango, na alaa ton? Ok, ɗaka suudu? Ok. Awa ari ko anndingol ma koto ma kan saatu heɓii kaydi. Hii, cousin ma o heɓii kaydi. Jooni non, min e makko men gayni yewtude jooni, jooni, jooni. Himo jombude ma, o itta ma ton, o adda ma Lagine, o adda ma leyɗe Porto ɗo wonɗo. Ko ɗum mi wi'i, on jombete woni kanko o adda ma. Lanni. On ɗum, an kadi de an e kan saatu ko gootol jannguɗon ka. Wi'ɗaa lan on ɗum. Paykun facca ñaari wun kun alaa hun alaa hen wonɗo janngude lekkol. Mo mawɓe muɗum ɓen alaa hay ni eɗa wi'a ko on ɗon faalaɗaa. Kansa to heɓii kaydi, o wonii leyɗe Porto ɗoo jooni, o wonii reconnu ga, yo jombude mo adda ma wondon ɗoo, ɗun ko problème non. E Fatmata, mi anndi wanaa mi woni ben ma. Mi anndi wanaa mi woni ben ma. E yo mi rondo on ɗon kadi mi adda mo. E a nanu ɗii mbuuɗi kam, min mi hoccay ɗun tun woni ko mi ƴettu kadi on ɓiɗɗo ɓen ɗon on kadi mi rondo mo mi adda mo ɗoo. A mi haalante huunde wootere. Si tawii woni a faalaaka Kansa to, ɗaɓɓu baaba. Min Ceerno Jaawo, mi maraa ɓiɗɗo hannde kadi aɗa wi'eteeɗo Faatumata. An e Kansa to mi anndi ko faalɗon ko. Parce que fii honɗun, ko honno wonirton? An e Kansa to, on neene gooto, baaba gooto fayda, on denɗiraaɓe, ronkon wiide ɗon yiɗindiri. Hii, ɗon yiɗindiri, kono wanaa dewgal, ɗun ko fenaande maa non. Min e neene maa ko men jombindirayno, hari men innaano, hari men yiɗindirayno. Ka. Min e neene maa ko men jombindirayno, hari ɓe innayno wo meɗen yiɗindiri. Menen famille on ƴettu men tun okkindiri men. Awa teddungal e maa huunde wootere Faatumata. Si tawii wonii Kansa to jombaali ma, a wi'ii ko on ɗon faaloɗaa, a Kansa to jombaali ma, min on naa mi baamma, ta lanndolan mbuuɗi kadi aduna. Jokku haaju ma, miɗo jokki haaju am. Mi hollitay kadi famille on fop. Yaa jokku haaju ma, an on haray naa a ɓiɗɗo am, mi reeyii ma e ɓiɓɓe am. Parce que on fop mooɗon ko moƴƴanta on kon mi watta. No mettan ma on. E min si a jaabike lan, mi anndi mi Faatumata, ko ɓayɗa anndi mi alaa takko ma. Maa mi ukkay ko umata saaƴa e ma. No mettan ma on, ko mi on ɗa yawaade. Awa teddungal e ma, Kansa to jombete, ɗun kadi ko lewru mi okku ma. Haray dewgal ma ngal humaama. Kansa to jomba ma, o ƴetta ma, o adda ma ɗo, wondo. Ko ɗun ɗon. Morr. Ɗun ko waasere needi honno. Naa go yewtude. He, hono jeedi hannde ndi no yurmi honno? Jeedi hannde ndi no wulɓini honno? Ɓiɗɗo ma jooni ko wolanɗaa mo, o yo ko ɓe faalaa kon. Ɓe ƴettino jikku portooɓe. Rrrr. Hono habbolan ko ɓe jombindiray net si Allahu lan ɗon. Ko waasere on ɗum.